Fog lamp yan mga lods, fog lamp. Patayin ko. Fog lamp. Low beam. Yung grabe oh. Tara testing natin. Fog lamp lang gamit ko ngayon. Fog lamp lang yan, fog lamp. Grabe liwanag oh. Tayo low beam. Ito, low beam. Ayan, low beam. Grabe oh. Fog lamp lang ulit. Liwanag na rin kahit fog lamp lang. Ayan, madilim mo. Grabe oh. Bukas tayo low beam. Kitang kita oh. Sobrang liwanag oh. Tayo ulit natin. Fog lamp lang. Grabe. Sobrang liwanag. Fog lamp pa lang yan. So yung mga gustong ng ganyang fog lamp, mag-message lang kayo mga lods. Gusto nyo napakaliwanag na ganyan. Ito pa, yung sa ano, sa headlight bulb yan. Low beam. Ayan, grabe liwanag. High beam. Tayo nang naabot. Fog lamp lang. Buhay natin. May mga tao. Grabe, fog lamp lang yan. Low beam. Grabe liwanag. Yan natin, fog lamp lang. So ayun lang mga lods. Thank you.